Lluvia y el gato linterna en Nace la magia, de María José Cofré Alarcón e ilustraciones de Maggie Maino y Carolina Ruiz. Editado por Ediciones Macay. La elegida. Lluvia despertó temprano, como lo hacía todos los sábados, mucho antes que el resto de su familia. Mis hermanos no saben lo que se pierden por dormir tanto, pensó. Y aunque Linterna seguía durmiendo a los pies de la cama, el gran salto que dio su amiga lo hizo rodar hasta el suelo, provocando un ruidoso ¡miau!, acompañado con el efecto de la luz que salió de su boca. Linterna miró a Lluvia desde la esquina en la que había aterrizado con una expresión de queja, como pidiéndole una explicación. No reclames tanto, gatito dormilón, dijo sin poder contener la risa. La mañana está ideal para salir a explorar. Linterna miró incrédulo por la ventana. Había llovido toda la noche y seguían cayendo gotas. La idea de ser un gato mojado no le parecía para nada ideal. Para convencerlo, su amiga lo abrazó y le dio un beso. Lluvia se puso sus botas de agua, su impermeable rojo con puntos y la mochila regalona, que se negaba a lavar a pesar de las insistencias de su mamá. ¡Uy, es hora de lavar esa mochila y sacarle toda esa mugre que tiene pegada! No, mamá, no es mugre. Es la esencia del bosque lo que tiene pegado. Y su mamá, sin lograr disimular una sonrisa por la creatividad de la respuesta, se guardaba sus amenazas de limpieza para otra ocasión. En su mochila nunca faltaba una antigua pero leal lupa, un cuaderno, sus lápices de colores y una cajita con pasas. Lluvia ama las pasas, incluso más que los domingos. Su mamá estaba en la cocina cuando Lluvia se disponía a salir y le dijo todas las cosas que dicen las mamás. Que hace frío, que va a llover, que se abrigue, que se va a enfermar. ¡Ay! Al final, ella misma se resignó y terminó su discurso con un «cuídate» y vuelve luego. ¡Chao, mami!, dijo Lluvia y le dio un beso. El bosque estaba más húmedo que nunca. Las ramas de los árboles estaban cargadas de agua y los charcos de barro se camuflaban bajo las hojas de otoño, que parecían una gran alfombra. ¡Switch, switch, switch! Sonaban a cada paso. El ruido de las hojas se mezcló con el susurro de los pajaritos y por un momento tuvo la impresión de que querían decirle algo. Luego escuchó el canto de un chucao y recordó que su abuela le decía que esa era una señal de buen augurio. Sonrió con el recuerdo y dijo: ¡Qué bien, Linterna! Al parecer, hoy será un buen día. Aunque el ágil Linterna lograba esquivar casi todos los charcos, se cayó en más de uno. ¡Miau, miau! Y trataba de sacarse el barro de la cara con las patas. Lluvia lo ayudaba entre risas y por algunos momentos lo cargaba sobre sus hombros. A Linterna le encantaba ser como una especie de gato bufanda. Esa mañana caminaron directo hacia el escondite verde, uno de sus lugares favoritos del bosque. Una cueva hecha de lianas que estaba justo en la mitad del camino al lago. Les encantaba entrar y sentir que estaban camuflados en ese gran bosque y mirar hacia arriba y ver cómo las lianas y enredaderas trataban de alcanzar el sol. Al llegar a su escondite, a Lluvia le llamó la atención una telaraña, como las que antes había dibujado en su cuaderno. Nunca había visto una de esas ahí dentro. Y lo que le sorprendió aún más
fue ver a la tejedora posada en el tejido. A Linterna le dio tanto susto que maulló de espanto y proyectó luz por su boca. ¡Shh! Linterna, apaga la luz que la vas a asustar, dijo Lluvia, tratando de cerrar la boca de su amigo con la mano. Lluvia estaba fascinada. La araña era aún más impresionante que en las fotos. Su cuerpo verde, casi fosforescente, contrastaba con sus patas rojas y amarillas. Molly, Dijo despacio. al fin te conozco. En ese momento, fue como si el animalito hubiera sentido que le hablaran. Levantó la cabeza y Lluvia se sintió observada. A continuación, comenzó a caminar en dirección a la salida. Lluvia no dejaba de mirarla mientras seguía sujetando la boca de su amigo, que aún estaba nervioso. Cuando la araña salió del escondite, Lluvia quiso ir tras ella, y al agacharse para salir, un grupo de chinitas subió en hilera por uno de sus dedos. Lluvia las miró sorprendida. Era como si la hubieran estado esperando. Con las chinitas aún en su mano, salió de su escondite y buscó a la arañita con la mirada, pero ya no estaba. Hola, chinitas. ¿Cómo están? Encontraba tan lindas a las chinitas que tenía ese impermeable rojo con puntos para parecerse un poco a ellas. Linterna, mira cómo se me acercan. ¿Pensarán que soy su mamá vestida así? Volteó su mano y las chinitas fueron hasta su palma. Empezaron a caminar ordenadas en círculos y luego siguieron hacia su dedo índice. Repitieron ese movimiento una y otra vez. Lluvia miraba sorprendida. ¿Me quieren decir algo? Les preguntó. Los bichitos mantenían su coreografía y seguían bailando organizadamente en su mano. Luego de un rato, Lluvia lo entendió. Le estaban indicando una dirección. Comenzaron a caer gotas y a pesar de los reclamos de Linterna, Lluvia decidió hacerles caso. Mantuvo su mano extendida para darle espacio a esta brújula viviente que se movía en su mano. Linterna, parece que nos llevan hacia el lago. En ese momento, se dio cuenta que ese día había estado recibiendo mensajes del bosque. Primero, los susurros de los pajaritos. Luego, la mirada de la araña. Y ahora, esto. ¿Pero qué le querían decir? Caminaron en dirección al lago por algunos minutos, hasta que las chinitas se dirigieron en hilera hacia su dedo meñique. Debían doblar a la derecha. Así siguieron por varios minutos, girando a la izquierda y a la derecha, esquivando ramas, lianas y troncos caídos. De repente, sentían volar a un pájaro o correr a un conejo. Lluvia, que llevaba Linterna como una bufanda sobre sus hombros, tenía que sujetarlo para que no saltara a perseguirlos. Las chinitas se detuvieron. Estaban en un lugar especialmente oscuro del bosque. Los árboles formaban un techo que no dejaba entrar la luz. De pronto, un ruido agudo, como canto de pájaro, los sorprendió. Linterna subió hasta la cabeza de su amiga. Lluvia lo bajó, lo puso sobre su pecho y le dio unos golpecitos en la espalda hasta que de su boca salió luz. Todo se veía más claro. Con la ayuda de Linterna, Lluvia comenzó a avanzar hacia el canto. El gato se movía nervioso y desviaba la dirección de la luz. Se detuvieron ante un arrayán y comenzaron a buscar el origen del sonido. A ver si encontramos al pájaro que está cantando, dijo Lluvia. El gato movía su cabeza buscando esa ave cantora, hasta que detuvo su luz en un punto.
Y, para sorpresa de ambos, no fueron plumas ni alas lo que encontraron. Para saber lo que encontraron y seguir escuchando la historia de Lluvia, sigue atento a nuestras redes sociales. Música, Jan Didier. Narración, May Chavalos.